Agaseke k'amakuru mu karere ngapfunduriye muri Uganda. Umugaba mukuru w'ingabo za Uganda Jenerali Muhoozi Kainerugaba ubwo bayongeye kuri koroza nyuma yo gutangaza ko yiteguye kohereza muri Isiraheli ingabo zirirwa mu 100 zo kurinda kiriya gihugu. Muhoozi mu butumwa yanditse kuri urwo rwa X yavuze ko ari ugomba kuyoboye ziriya ngabo, ati niteguye kohereza abasirikare ba Uganda 100 muri Isiraheli, ni nyuza abo bayoboye mu rwego rwo kurinda ubutaka butagatifu, ubutaka bwa Yesu Kristo Imana yacu. Muhoozi yavuze mu gihe berekana ko umubare w'ingabo za Uganda utarenga 45,000. Icyakora mu bundi butumwa yanditse kuri urwo rwa X yavuze ko afite abasore 500 basariye intambara mbere yo gushimangira ko icyo bashaka ari amafaranga. Muhoozi wasaga n'uca amarenga yuko ziriya ngabo zizaba zigiye kurwanya abanya-Irani, yavuze ko bigeze ku ntambara abanya-Irani babizi neza ko bibaye ngombwa ko duhangana nta mahirwe baba bafite. Muhoozi yashimangira ati twabakubita guhera uyu munsi kugeza igihe ubwami buzazira. Nkiri kuri Jenerali Muhoozi Kainerugaba muri Uganda kandi mubwire ko yasabye Minisitiri Norbert Mao usanzwe uri Minisitiri w'ubucamanza kuva mu rugamba rwo guhatanira umwanya wa Perezida w'Inteko Ishinga Amategeko. Mu butumwa bwa Jenerali Muhoozi ku rubuga rwa X yasabye Mao kureka uwo mwanya kuko hari indi myinshi. Hari hamaze kuvuka umwuka mubi hagati ya Norbert Mao mu ishyaka DP na Anita Among usanzwe uri kuri uyu mwanya bapfa ko Mao yaba ushaka. Aba baratukanye kugeza ubwo bibutsanya ko bose baganye ishyaka NRM rya Perezida Museveni atari urukundo bamukunda ahubwo ari indamu zabo gusa birukiraho. Mao uherutse gutangaza ko asangana mu bucuti bw'igihe kirekire na Jenerali Muhoozi Kainerugaba ntaragira icyo atangaza kuko basabwa kureka uyu mwanya. Iki gikorwa cya Muhoozi kirerekana uburyo politiki y'iki gihugu imaze gushyuha cyane cyane gushaka uzaba Perezida w'Inteko Ishinga Amategeko umutwe w'abadepite. Hanyuma kandi ambasade y'umuryango w'uburayi muri Uganda yasabye imbabazi nyuma y'ubutumwa yari yanditse bupfobya jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda muri 1994. Ni ubutumwa bujyanye n'igikorwa cyo kwibuka ku nshuro ya 32 amazero wungirije w'uriya muryango Guillaume Chartres yitabiriye kuwa 5 tariki 10 Mata ku rwibutso rwa jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 rwa Goro muri Uganda. Ati mu kwibuka jenoside y'abanyarwanda amazero wungirije wa EU Guillaume Chartres yifatanyije mu kwibuka Igoro muri Uganda, aho yashyize indabo ku rwibutso akanumva ubuhamya bukomeye bw'abarokotse ndetse n'ubwo bakomeje gukora akazi gakomeye mu guharanira amahoro, ubwiyunge no komora ibikomere. Iyi ambasade nyuma yaje kugorora ubutumwa bwayo ivuga ko imvugo nyayo itandukanye n'iyo yakoreshejwe mbere ari jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda muri 1994. Yunzemo iti imvugo yakoreshejwe mbere ntiyayigambiriwe ahubwo yatewe n'imbogamizi z'umubare w'inyuguti zemewe kuri uru rubuga. Turasaba imbabazi kuri uku kwibeshya kandi dukomeje kwiyemeza gukoresha imvugo z'ukuri zubahiriza amateka kandi zubaha abazize jenoside. Urwibutso rwa jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 rwa Goro ruri mu karere ka Mpigi rushyingwamo imibiri irenga 10,000 y'abatutsi barohowe mu kiyaga cya Victoria yabaga iturutse mu Rwanda yagiye iroha mu mugezi wa Nyabarongo n'indi wisukamo. Ubwo kandi BBC yanditse ko itsinda rya mbere rinini cyane ku isi rizwi ry'inguge zo mu gasozi ryacitsemo ibice ndetse rimaze imyaka 8 riri mu ntambara ikaze hagati yazo nk'uko bashakashatsi babivuze. Ntibisobanutse neza impamvu uyu muryango w'inguge wa Ngogo wohoze ubana neza muri pariki y'igihugu ya Uganda yitwa Kibale National Park ubu rwabuze igice hagati yazo, ariko guhera mu 2018 abahanga muri siyansi bavuga ko babaruye inguge 20 zicwe zirimo n'impinja 17. Aaron Sanders wewe ubwo bushakashatsi yaravuze ati zari inguge zafatanaga mu biganza none ubu zirimo kugerageza kwicana. Ubwo bushakashatsi bwatangajwe mu kinyamakuru cy'ubushakashatsi bwabanje kugenzurwa n'abandi bahanga bo mu rwego cyitwa Science. Vuga ko ubukana bw'urwo rugo muri igihe rumaze rushobora gutanga amakuru ukuntu intambara mu bantu babayeho mbere yadutse. Sanders inzobere mu mateka y'imibereho ya muntu nuko yagiye hahindagurika cyangwa anthropologist wigisha muri kaminuza ya Texas muri Amerika, umwe mu bayoboye umushinga w'ubushakashatsi ku muryango wa Ngogo avuga ko inguge zirinda ubutaka bwazo cyane ndetse ko zigirana amakimbirane n'izo mu yandi matsinda. Yabwiye ikiganiro Science Podcast ati ni nk'ubwoba bwabo zitazi. Ariko mu myaka ibirirwa muri za 70 ishize Sanders yavuze ko inguge hafi 200 zo mu muryango wa Ngogo zabanaga neza, zari zigabanyije mu matsinda abiri. Abo bashakashatsi bazi nk'itsinda ry'Iburengerazuba n'iryo hagati, ariko muri rusange zabagaho nk'itsinda ryunze ubumwe. Sanders yavuze ko muri Kamena 2015 aribwo bwa mbere yabonye ubushyamirane bukomeye ubwo inguge z'Iburengerazuba zahungaga izirukankanwa n'itsinda ryo hagati. Ati inguge zimeze nk'izikabiriza ibintu cyane. Yasobanuye ko nyuma yo kugira impaka biba ari ibintu bisanzwe ko mu nguge habamo kuboroga no kwirukankana, nuko nyuma yaho akabaho kwitanaho no gufatanya. Ariko nyuma y'ubushyamirane bwa 2015 abashakashatsi babonye ko habayeho igihe cy'ibyumweru 6 cyo kwirinda kwegerana hagati y'ayo matsinda yombi, nuko kuganira birushaho kugenda biba bike cyane. Ubwo kuganira no gushyikirana byongeraga kubaho, Sanders yavuze ko byari birimo ubushyamirane gake kurushaho, birimo ubushotoranyi gake cyane kurushaho. Nyuma y'ivuka ry'ayo matsinda biratandukanye mu mwaka wa 2018 inguge zo mu itsinda ry'Iburengerazuba zatangiye gutera inguge zo mu itsinda ryo hagati. Mu bitero 24 byabaye kuva babi kugucikamo ibice, inguge nk'uruzinga nibura 7 n'impinja 17 zo mu itsinda ryo hagati zarishwe. Nk'ubwo ubushakashatsi bwabitahuye nubwo abashakashatsi bemera ko umubare nyawo w'imfu ari munini cyane kurushaho. Abashakashatsi bemera
yemera ko ibintu byinshi birimo nk'ingano y'ayo matsinda hamwe no guhatanira umutungo n'ihatana hagati y'inguge z'ingabo rijyanye no kubyara bishobora kuba aribyo byabiteye, ariko bavuga ko ari ibintu bitatu bishobora kuba byarabaye aribyo mbarutso. Icya mbere ni impfu z'inguge 5 nkuru z'ingabo hamwe n'inguge nkuru y'ingore ku mpamvu zitazwi zaba 2014 zishobora kuba zarahungabanyije umubano ndetse ubusabane hagati y'amatsinda yombi bukagabanuka. Mu mwaka wakurikiyeho habayeho impinduka y'inguge y'ingabo ikomeye cyane mu muryango. Ubushakashatsi bugaragaza ko iyo mpinduka yahuriranye n'igihe cya mbere cyo gutandukana hagati y'itsinda ry'Iburengerazuba n'iryo hagati. Ubu bushakashatsi busobanura ko mu mpinduka mu rwego rw'ubutegetsi zishobora kongera ubushotoranyi no kwitazanya mu nguge. Ikintu cya gatatu ni impfu z'inguge 25 zirimo inguge z'ingabo nkuru enye n'inguge 10 z'ingore nkuru zatewe n'ikiza cyo mu myanya y'ubuhumekero 2017. Icyo gihe haburaga umwaka umwe ngo habeho gutandukana burundu. Imwe mu nguge nkuru z'ingabo zapfuye yari mu zanyuma zahuzaga mu matsinda nk'uko ubushakashatsi bubivuga. Sanderi na bagenzi bafatanije muri ubwo bushakashatsi buvuga ko ibyo bagezeho bishishikariza abantu kongera gutekereza ku byo bazi ku makimbirane y'abantu no ku ntambara mu bantu. Mu bushakashatsi bwabo baranditse bati kubijyanye n'itandukana rya Ngogo, no kuvuga umuryango wa Ngogo, abantu babanaga bagasangira bakitanaho ndetse bagakora irondo mu gihe cy'imyaka bahindutse bagabwo ibitero byica hashingiwe ku itsinda rishya bagiyemo. Abo bashakashatsi bongeraho ko n'ibinguge bumwe mu moko y'inyamaswa bufitanye isano hafi cyane n'abantu zishobora gukora ibyo nta bindi bintu zishingiyeho byashyizweho n'abantu nk'amadini, amoko n'imyemerere politike. Ubwo imiterere n'imibanire ishobora kugira uruhare runini cyane mu ntambara z'abantu kurusha uko abantu bakunze kubitekereza. Umushakashatsi mu kigo cy'Ubudage cy'ubushakashatsi ku nguge German Primate Center yavuze ko ubushakashatsi bwibutse ibyago amacakubiri mu matsinda ashobora guteza ku miryango migari y'abantu. Mu kuvuga kuri ubwo bushakashatsi mu kinyamakuru Science yanditse ati abantu bagomba kwiga banyuze mu kwiga imyitwarire y'amatsinda n'izindi nyamaswa haba mu ntambara no mu mahoro, ari nako bazirikana ko amateka yabo n'imihindagurikire atagena ejo hazaza habo. Nararanganije amaso ibinyamakuru byandikirwa muri Kongo Kinshasa. Abanyamakuru bakiza amakaramu ku mpapuro barandika banditswe kuva tariki ya 13 kugeza 17 mu mata y'umwaka irunga z'ubutegetsi bwa Kongo Kinshasa n'izero ry'FCM Ventura zabura mu biganiro by'amahoro mu Suisse. Umuhuza leta ya Katari wasabye Ubusuwisi kwakira ibiganiro byari bisanzwe biredoha bitewe n'intambara leta z'umwe za Amerika na Israel byashuje kuri Iran yagize ingaruka ku bihugu byinshi byo muri Burasirazuba bwo hagati. Ku itariki 10 ikinyamakuru Jeune Afrique cyatangaje ko ibiganiro bizabera ahandi hantu hatari mu mujyi wa Geneve, ko nta ruhare Ubusuwisi buzabigiramo kandi ko bagarire Katari bazabyitabira bakoresheje video conference. Umujyanama wihariye perezida wa Amerika mu bijyanye n'ubufatanye na Afurika Masadi Boros n'umuyobozi wungirije w'ubutumwa bw'umuryango w'abibumbye muri Kongo MONUSCO ushinzwe ibikorwa Vivian Vaindopel bazitabira ibyo biganiro. Biteganyijwe ko umunyamabanga nshingwabikorwa w'inama nkuru y'akarere ka Afurika y'ibiyaga bigari ukomoka muri Zambia Mupita Ruwaberwa nawe azitabira ibyo biganiro. Ku ruhande rwa FCM ibiganiro bitabirwa n'abantu 6 bayobowe n'umunyamabanga waryo Benjamin Mbonimpa, ariko bazitabira ku ruhande rwa leta ya Kongo ntibaramenyekana. Muri iki cyiciro cy'ibiganiro by'amahoro impande zombi zaganira ku gushyigikira no korohereza bari mu bikorwa by'ubutabazi kugira ngo basohoze neza inshingano yo gufasha abanyekongo bagizweho ingaruka n'intambara zo mu burasirazuba bw'igihugu. Mu by'umuryango mpuzamahanga witeze muri gahunda y'ibikorwa by'ubutabazi harimo gufungura ikibuga mpuzamahanga cy'indege cya Goma genzurwa n'FCM Ventura kuva muri Mutarama umwaka ushize. Mu ntangiriro z'umwaka Vaindopel wari umuyobozi w'inzibacyuho wa MONUSCO wasuye umujyi wa Goma ageza ku buyobozi bwa FCM Ventura ikivuzo cy'uko bafungura ikibuga cy'indege. Hari amakuru ava ko FCM Ventura itaje ko ibiganiro bikomereza ku ngingo y'ubutabazi mu gihe ebyiri zasinywe amasezerano zitubahirizwa. Izo ni agahenge no kurekura imfungwa zisabwa na buri ruhande. Umunsi ku munsi FCM Ventura imenyesha umuryango mpuzamahanga ko ingabo za leta ya Kongo zikomeje kugaba mu bice igenzura ibitero bya drone, indege z'intambara n'iz'iby'imbura ziremereye, ubuzima bw'abasivili bukahatikirira. Leta ya Kongo na FCM Ventura byumvikanye ko hajyaho urwego rugenzura ihurizwa ry'agahenge rwagombaga kuba rurimo ingabo za MONUSCO na Surigere, ariko ntiruratangira imirimo. Ubwo FCM Ventura avaga mu mujyi wa Uvira muri Mutarama uyu mwaka byari biteze ko ingabo za MONUSCO zizajya kuhagenzura no kureba ko agahenge kubahirizwa. Hagiye intumwa zisuzuma ko umutekano uhagaze, ariko ibikorwa nyirizina ntibiratangira. Mu mwaka ushize FCM Ventura yemeye ko komite mpuzamahanga y'umuryango wa Croix Rouge ijyana Kinshasa abasirikare n'abapolisi barenga 300 bari barahungiye mu bice igenzura mu nkengero z'umujyi wa Goma. Mu Werurwe uyu mwaka FCM Ventura yatangaje ko igiye kurekura abasirikare 500 ba leta ya Kongo itekereza ko leta izarekura imfungwa zayo, ariko icyizere cy'uko zizarekurwa kigenda kiyoyoka. Amakuru ari nuko kugeza mu ntangiriro z'uyu mwaka Seychelles yari yamaze kumenya ahantu hatandukanye imfungwa za FCM Ventura ziherereye n'imyirondoro yazo, gusa ntacyo yakora mu gihe leta ya Kongo itemera kuzirekura. FCM Ventura igaragaza ko gukomeza kugaba ibitero mu bice igenzura no kwanga kurekura imfungwa zayo bigaragaza ko leta ya Kongo idashaka amahoro, ahubwo ko igifite imyumvire y'uko ayo makimbirane azakemurwa n'intambara. Nubwo bwose FCM Ventura yerekeje mu Busuwisi mu biganiro, itangazo yashyize ahagaragara rivuga ko kuwa gatanu tariki 10 saa 8 z'umugoroba indege y'intambara ya Sukhoi 25 y'ubutegetsi bwa Kinshasa yateye ibisasu nta kuvangura muri Minembwe no mu turere tuyikikije, impfu no gusenya ndetse bituma abaturage b'inzirakarengane bahatirwa kuva mu byabo. Iyo rivuga ko igikorwa atari ubushotoranyi butemewe gusa ahubwo ari igihamya
gihamya yerekana ko ubutegetsi bwa Kinshasa butitaye na gato ku byo bwiyemeje ubuzima bw'abantu ndetse no gukemura ibibazo mu mahoro. Naho umunyamakuru Daniel Micombero yongeye guhabwa urw'amenyo nyuma yo gutangaza amakuru atariyo, aho yise umuhanzi w'umunyarwanda Ruzagwira Florian wamenyekanye nka Yampano umuyobozi ukomeye mu mutwe wa FCM23. Uyu munyamakuru ukorera muri Burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo by'umwihariko mu mujyi wa Goma amaze iminsi ashinja umuyobozi wa FCM23 ibikorwa by'urukozasoni, avuga ko babonye mu mashusho y'imyitwarire idakwiye. Icyakora byinshi mu byo yatangaje byaje kugaragara ko nta shingiro bifite. Itariki 10 Mata uyu mwaka Micombero yavuze ko yabonye amashusho agaragaza Jean-Luc Mashagiro ushinzwe gukusanya imisoro mu birombe bya Rubaya muri Masisi ari ibikorwa by'imibonano mpuzabitsina, ariko ifoto yakoresheje ayitirira umuyobozi siye, ahubwo ni umuhanzi Yampano ari kumwe n'umugore we. Iyo video ya Yampano atera akabariro n'umugore we yakwirakwijwe ku mbuga nkoranyambaga umwaka ushize, ndetse bamwe bayisakaje baje no kurikiranwa n'amategeko barafungwa. Muri Gashyantare umwaka abantu bane bari muza bakiriho Cyprien wamenyekanye nka Jihad, Ishimwe François Xavier, Kwizera Nestor, Papi Nestor na Kalisa John cyangwa se K John bakatiwe igifungo cy'imyaka 3 kubera kuyisangiza abandi. Nyuma y'ibi abantu benshi bakurikirana iby'iyi dosiye batangiye kunenga Micombero ku mbuga nkoranyambaga bamushinja kuri ubunyamwuga no gukwirakwiza amakuru y'ibinyoma agamije inyungu za politike. Si ubwa mbere avuzweho gutangaza amakuru atariyo kandi kenshi yakosowe ngo ntabyiteho. Agaseke k'amakuru mu karere ngapfunikire nkunda abanyamakuru bakozeje ba muri Norandika banetswe urukiko rw'imwaro mu Burundi rwategetse ko umupolisi witwa Osias Irankunda yazafungwa amezi 600 no kuvuga imyaka 500 mu gihe yabananiwe kwishyura indishyi z'akababaro za miliyoni 100 z'amarundi rwamuciye. Uyu mupolisi yakatiwe igifungo cya burundu anacibwa iriyandiki nyuma yo guhamwa no kugira uruhare mu rupfu rw'uwitwa Nestor Ninazwe uruzi ku izina rya Gasazi. Uyu Gasazi wari usanzwe uri umumotari yishwe mu ijoro ryo kuri Pasika ku itariki enye uku kwezi. Irankunda wari usanzwe ucunga umutekano kuri paruwasi ya Kibungere iri muri komine Nyabihanga zone Kibungere niwe wamurashe. Bivuga ko uyu mupolisi yasanze yakwigendera ku kabari ho ari kwinywera icupa musaba kumusomyaho undi aramwima birangira amurashe. Nyuma yo kumwica yahise afatwa kujyana gufungirwa kuri sitasiyo ya polisi ya Gitega. Ibikorwa nk'ibisi bishya muri polisi y'u Burundi. Muri iki cyumweru umuvugizi wa polisi ya Kiragihugu yagaragaje ko polisi 6 bashinjwa kwiba umuturage miliyoni 15 nyuma yo kumusanga iwe mu rugo bakamushimuta mbere yo kumuteka ko miliyoni 20 yabatazibonye bakazamukiriza urwego rw'iperereza aho ashobora no kuburira ubuzima. Byarangiye umuturage witwa Nyandwi Gaspard wari utuye muri Kamenge ahamagaye inshuti n'abavandimwe bamufasha kubona miliyoni 15 arizo yahawe polisi baramurekura. Nyuma amakuru yabo yaramenyekanye barafatwa uko ari 5 umwe aratoroka. Pierre Nkurikiye uvugira polisi Burundi yavuze ko ari abapolisi bakoze ibyaha byakoze ku giti cyabo kuko nta rwego rwabatumye, ashimangira ko bagomba kubihanirwa n'amategeko. Amakuru ava ko abapolisi basanzwe mu gucunga umutekano wa Perezida Evariste Ndayishimiye. Umuvugizi wa polisi Burundi Pierre Nkurikiye aherutse gutangaza ko abapolisi bari 6 bamwe bambaye impuzankano y'igipolisi bafite n'imodoka y'akazi ho n'ibirango bateye urugo rwa Nyandwi ruherereye i Bujumbura tariki ya 2 Mata. Ati babwira nyir'urugo bati wowe ngwino tugende barakudutumye. Bamushyize imodoka ye baramuherekeza n'igipolisi bamugejeje mu mujyi batushaka n'urwego rw'iperereza kuko twumvise ibintu ushinjwa barakwica. Nkurikiye yatangaje ko abapolisi babwiye umuturage ko agomba kuba miliyoni 20 kugira ngo bamutorokeshe, bitaba ibyo bakamukira urwego rw'iperereza rukamwica. Ati umugabo nibwo babwiye ko nta mafaranga afite ko afite 500 gusa baranga batangiye kumfotora bati iyi foto twamaze kohereza abadutumye ahubwo nutinda turakunyarukana. Umugabo yaratabaje ashaka inshuti bakusanya amafaranga kugeza buje miliyoni 15 arazibahereza bahita bagenda. Umuvugizi wa polisi y'u Burundi yasobanuye ko abapolisi bamaze kwakira amafaranga babwenyanye ko bagiye kubwira abashinzwe iperereza ko bamubuze baramureka asubira mu rugo. Itariki 10 Mata radio RP ijwi ry'abanyagihugu yatangaje andi makuru yaturutse ku nzego z'umutekano z'u Burundi avuga ko abapolisi bateye urugo rwa Nyandwi bamwe mu barinda umukuru w'igihugu kandi ko bamaze imyaka myinshi basimburana nabo bakorana mu bujura nk'ubu. Iki gitangazamakuru cy'Abarundi kivuga ko abapolisi barinda Perezida Ndayishimiye bakoresha muri ubujura imodoka z'akazi zirimo za Vewiti, Pickup, imbangukira gutabara n'izo mu bundi bwoko. Bikaba bigoye ko bateye yashidikanye ko batari mu kazi. Abapolisi bafashwe bafite amapeti mato bije ko ari umuntu ukomeye ushobora kuba batuma muri ubujura. Bikaba byaratumye bamara igihe kinini babukora ariko ntihagire ubafata. Naho muri Kenya Perezida William Ruto yavuze ko ibikorwa remezo bigezweho by'imikino n'imyidagaduro birimo arena bigiye kubakwa na Zaria Group byatekejwe cyari ku mikorere irimo gutinda gufata ibyemezo no kujya muri byinshi bidakenewe bituma itinda kubakwa kugeza ubwo ibyubatse mu Rwanda byihuse. Yabigarutseho tariki 10 ubwo hashyirwaga umukono ku masezerano agamije guha ubutaka Zaria Group azoba ku ibikorwa remezo by'imikino n'imyidagaduro. Perezida Ruto yavuze ko ubutaka buri kubakwa ibikorwa remezo mu mujyi wa Nairobi bwakorerwagaho ibikorwa bike cyane ari ku gishushanyo mbonera gishya cyabuteganyije ibikorwa byinshi bihuza ubucuruzi, ubwikorezi, umuco, imikino n'ubuzima busanzwe. Yavuze ko bizatuma agace ka Nairobi k'ubucuruzi kongera gushyuha kandi hakatangira gukorerwa ibikorwa bimara amasaha 24 kuri 28. Perezida Ruto yavuze ko bashyize imbere ubufatanye bwa leta n'abikorera buzatuma ku bikorwa remezo byinshi aho gukomeza kwishingikiriza ku misoro y'abaturage n'amadeni. Ati bitwabiganire kenshi mu nama nyinshi ariko nk'uko nabibwiyeho mu nteko rusange ya Nairobi ejo hashize kuzarira mu gufata ibyemezo kujya muri byinshi byadinije amahirwe dufite muri uyu mujyi. Nairobi bereye ibikorwa binyuranye. Ni ukuri arena yakaba yarubatswe imbere y'i Kigali mu Rwanda
Rwanda, kandi ujiriye akaba yarifuje ko bibaho. Ndabizi, gusa turashima Imana ko tubikoze. Amasezerano yashyizweho umukono hagati ya Kenya Railways Corporation na Zare Group arimo ko Kenya itanga ubutaka buzubakwaho inzu y'imikino igezweho n'ibikorwa remezo by'imyidagaduro Modern Arena Entertainment District. Perezida yameje ko hari gushyirwa imbaraga mu kubaka ibikorwa remezo birimo imihanda, gushyira amatara ku mihanda yose, isuku n'umutekano i Nairobi ku buryo harushaho kunogera abahakorera. Ibikorwa bya Zare Court Group Kigali birimo Zare Court Hotel Tapestry Collection by Hilton igizwe n'ibice bitandukanye, birimo hoteli ifite ibyumba 80 aho gufatira amafunguro n'ibinyobwa, ikagira kandi n'igice kiberamo imikino n'imyidagaduro yafunguye mu Rwanda muri Nyakanga umwaka ushize. Umuyobozi no mu bashinze Zaria Group Masai Ujiri yatangaje ko ibikorwa remezo bitazakoreshwa umukino wa basket gusa, ko ubwo bizaba n'umusemburo wo guteza imbere ubukungu bw'igihugu. Ati ibi bizasurutsa urubyiruko rw'igihugu, no kuba urubuga rwo kuvugiraho, kwishima no kubohoka, bakagaragaza ibibarimo. Imikino n'imyidagaduro n'ubuhanzi bihurijwe hamwe bizana amahoro kandi bikunga abantu. Ujiri yashimye Perezida Kagame n'u Rwanda ho yatangira ibikorwa bye byo kubaka ibikorwa remezo bigamije imyidagaduro n'ubucuruzi. Yavuze ko ishami rya Nairobi bizasura u Rwanda ndetse hakazajya baho ko abantu bava mu gihugu kimwe bakajya mu kindi bagakina cyangwa se bakaririmba bakishima. Biteganyijwe ko imirimo yo kubaka izamara umwaka umwe, ikazaha akazi abantu barenga 25,000. Mu mahanga mabwire ko Vice President wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika JD Vance yageze Islamabad muri Pakistan, hateganyijwe ibiganiro by'ubuhuza hagati ya Amerika na Iran bigamije guhagarika intambara. Biteganyijwe ko aza kwitabira ibiganiro na Iran ari kumwe n'umudasanzwe wa Perezida Trump, Steve Witkoff na Jared Kushner umukwe we. Vance yabwiye abanyamakuru ko yiteguye ibiganiro ariko ko Iran igerageza kugorana Amerika itari bubyihanganire. Mbere yaho Perezida w'Inteko Ishinga Amategeko ya Iran yatangaje ko agomba kubanza kuba agahenge k'intambara muri Lebanon mbere y'uko ibiganiro bitangira, ibintu bishobora guteza urujijo ku miterere y'ibiganiro no kugaragaza uburemere bwabyo. Amerika na Iran biherutse kwemeranya ko habaho agahenge k'ibyumweru 2, ariko mu nyungu Amerika ishyize imbere n'uko inzira ya Hormuz ikoreshwa mu kureza hirya no hino ibikomoka kuri peteroli igomba guhita ifungurwa. Iran yo ntibikozwe, bivuga ko ishaka ko mu biganiro habamo n'ingingo zigena uko ibyangijwe n'intambara ya Amerika bizishyurwa. Mbabwire ko ambasaderi wa Israel muri Amerika na ambasaderi wa Iran muri Amerika bemereje mu kiganiro cya mbere bagiranye kuri telefone ko bazahurira i Washington kuwa kabiri mu gushaka ko habaho itangazwa ry'agahenge n'itariki yo gutangira ibiganiro bitaziguye. Ibiro bya Perezida wa Iran nibyo byatangaje ko guhura kwabo kuwa gatanu. Mbere yaho umutegetsi wo kuri urwo rwo hejuru mu biro bya Perezida yabwiye BBC ko ibiganiro bishobora kubaho ari uko gusa hari agahenge. Ambasaderi wa Israel Washington yemeje ko ibiganiro by'amahoro byeruye hagati ya Israel na Iran bizatangira, ariko yongera ko Israel yanze kuganira ku gahenge hagati yayo n'umutwe wa Hezbollah ukorera muri Iran ufashwa na Iran. Minisitiri w'Intebe wa Israel Benjamin Netanyahu yatanze uruhushya rw'uko habaho ibiganiro bitaziguye nyuma y'icyo yise ubusobe bwa kenshi bwa leta ya Iran. Ibitero bya Israel byo mu kirere kuri Iran birakomeje mu gihe Minisiteri y'Ubuzima ya Iran yavuze ko abishuye mu gitero cy'ibisasu byinshi cyo kuwa gatatu biyongereye bagera kuri 57, naho abandi 123 barakomereka. Iyo Minisiteri y'Ubuzima yaravuze iti umubare w'abapfuye nturaba ntakuka kubera ko gukuraho ibyasenyutse gukomeje kandi hakaba hari ibisigazwa byinshi cyane by'imirambo. Ingabo za Israel zavuze ko urukurikirane rw'ibitero byazo muri Iran byishe abaterabwoba niburi 180 ba Hezbollah kuwa gatanu saa 3 z'ijoro ku isaha yo muri Iran, ni ukuvuga nka saa 2 z'ijoro zo mu Rwanda no mu Burundi. Ambasaderi wa Israel Washington na ambasaderi wa Iran Washington bagiranye ikiganiro cya mbere cyo kuri telefone hamwe na ambasaderi wa Amerika i Beirut, umurwa mukuru wa Iran. Muri icyo kiganiro bemerejwe guhurira kuri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Amerika nk'uko ibiro bya Perezida wa Iran byabivuze. Intumwa z'impande zombi zahura kuwa kabiri ziganire ku bisabwa ngo haboneke agahenge, nizemeranya kuri ibyo bisabwa ubwo ibiganiro bizakomeza ku yindi tariki no ku kindi gihe. Nk'uko umutegetsi wo hejuru mu biro bya Perezida wa Iran yabivuze, ibiganiro bitaziguye hagati ya Iran na Israel ni ikintu kidasanzwe na gato mu mateka y'ibyo bihugu. Byagiye biganira binyujije ku bandi bantu. Umuhate wo gutuma ibiganiro wari usanzwe uriho kuva habaye amasezerano y'agahenge mu kwezi k'Ugushyingo kwa 2024. Mbere intumwa za Amerika nizo zabaye abahuza mu biganiro biziguye hagati y'impande zombi. Hari ukutavuga rumwe gukomeye kujyanye no kumenya niba Iran irebwa n'amasezerano y'agahenge yagizwe hagati ya Amerika na Iran. Yatangaje kuwa kabiri na Perezida wa Amerika Donald Trump, Pakistan yabaye umuhuza watumye abaho ako gahenge hamwe na Iran. Bivuga ko Iran nawe iri muri ako gahenge mu gihe Amerika na Israel bivuga ko katayireba. Kuwa kane Minisitiri wungirije w'ububanyi n'amahanga wa Iran Said Khatibzadeh yabwiye BBC ko ibitero bya Israel kuri Iran ari ihonyora rikomeye ry'agahenge. Ariko ubwo kuwa gatatu yavugiraga mu murwa mukuru Budapest wa Hongiriya, Vice President wa Amerika JD Vance yavuze ati ntekereza ko abanyarwanda batekereza ko gahenge kari muri Iran ariko rwose ntiyari irimo.